Partai politik hingga elemen warga saling bahu-membahu untuk memberantas penyebaran virus corona. Berbagai cara pun dilakukan, mulai dari membagi masker secara gratis hingga menyemprotkan disinfektan. Itulah yang dilakukan oleh tim pemenangan pasangan bakal calon wali kota wan wakil wali kota dari jalur persaurangan. Partai politik hingga elemen warga saling bahu-membahu untuk memberantas penyebaran virus corona. Berbagai cara pun dilakukan, mulai dari membagi masker secara gratis hingga penyemprotan disinfektan pada pengendara melalui bilik yang diletakkan di jalan hingga menyasar ke rumah-rumah warga. Itulah yang dilakukan tim pemenangan pasangan bakal calon wali kota wan wakil wali kota dari jalur persaurangan, Anang Misran Hidayatullah wan Ahmad Firdaus, jelang kamarian Kamis 2 April 2020. Cairan disinfektan yang disemprotkan tersebut diolah sesuai dengan standar atau aturan yang telah diberlakukan. Ini, ini, ya, Pak. Ya, Pak, ya, Pak. Dalam kesempatan ini, kada hanya relawan nang menyasar rumah warga di kawasan Teluk Kelayan wan Kelayan B, Muara, Banjarmasin Selatan, nang melakukan penyemprotan cairan disinfektan, tetapi bakal calon wakil wali kota dari jalur persaurangan, Ahmad Firdaus, pun turut langsung memberantas penyebaran virus corona ini. Bang, Bang, sini, Bang, wawancaranya, Bang. Bakal calon wakil wali kota Banjarmasin, Ahmad Firdaus, wayah takun di Prima TV memadahakan, penyemprotan disinfektan ke rumah-rumah warga ini akan dilakukan selawas 14 hari untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona ini. Bahkan ditargetkan sebanyak 5.000 liter cairan disinfektan seharinya. Menurut Ahmad Firdaus, sambutan wan kesadaran warga sangat luar biasa. Terbukti banyaknya warga yang meminta rumahnya untuk disemprotkan cairan disinfektan ini. Ahmad Firdaus berharap wabah ini sebelum Ramadan sudah kadada lagi, supaya warga bisa kembali beraktivitas wan beribadah dengan lancar. Alhamdulillah didukung juga dengan tokoh masyarakat di sini, Bang Guntur, dan alhamdulillah juga dibantu relawan dari BPK, Masjid Muhammadiyah ya, Bang, ya. Jadi alhamdulillah di sini kita kerjasama untuk masyarakat yang memang lingkungannya sangat padat gitu. Bang, kalau melihat sambutan masyarakat sendiri seperti apa, Bang, hari ini, Bang? Rebutan sih sebenarnya ini, rebutan untuk minta semprotkan gitu kan, karena memang belum pernah terlaksana. Jadi target kita mudah-mudahan 14 hari ke depan itu terus langsung di setiap hari. Hari ini sebenarnya agak terlambat karena unitnya belum siap, ada yang perawatan semua segala macam lah. Cuman insya Allah mulai besok 14 hari ke depan itu penyemprotan terus ke rumah-rumah sampai selesai lah. Bang, seandainya ada masyarakat minta bantuan untuk menyemprotnya seperti apa, Bang? Bang, Bang? Ya, ayo. Prosedurnya? Nggak ada prosedur lah. Kegiatan ini kan kita memang kita laksanakan untuk membantu masyarakat. Jadi jangan ada sifat-sifat yang politik, politis apa segala macam lah. Ini kan masalah darurat nasional nih mengenai masalah COVID-19 ataupun corona ini. Jadi singkirkanlah dulu masalah itu gitu. Dan tidak ada bicara masalah birokrasi. Kalau misalkan pengen minta bantuan, segera aja hubungin, nanti ada mungkin dengan Bang Guntur, nanti Bang Guntur akan berkomunikasi dengan saya. Guntur, salah seorang warga Kelayan B Muara, menyambut baik adanya kegiatan ini karena warga sangat terbantu dalam rangka memberantas virus corona. Sangat berterima kasih sekali dengan adanya kegiatan bersih-bersih, ibaratnya penyemprotan, sangat membantu bagi masyarakat. Masalahnya kan pemerintah belum masuk ke gang-gang. Jadi dengan adanya Haji Daus. Haji Daus, kami di gang atau masyarakat di sekitar Muara Kelayan terbantu dengan adanya penyemprotan ini. Dalam rangka pencegahan. Dalam rangka pencegahan corona ini. Begitu jua Zainal Abidin, warga Teluk Kelayan, mengakui bila kegiatan ini sangatlah bagus, sehingga warga pun merasa tenang lantaran rumahnya sudah disemprot dengan cairan disinfektan. Kegiatannya memang bagus. Iya. Artinya untuk menyelamatkan warga di kampung ini. Iya. Iya. Itu aja, mudah-mudahan tidak menjalar semuanya. Itu harapan kita. Sementara itu, Ketua Tim Relawan Galuh Milenial, Dian Wulandari, menyatakan sebanyak 500 lembar masker habis dibagikan kepada warga nang melintas di kawasan Muara Kelayan ini. Harapannya ya corona cepat berlalu ya, masyarakat bisa, apa, hilang resahnya, bisa beraktivitas kembali seperti biasa. Kemudian kita juga ada akan giat-giat berikutnya, masih ada giat-giat yang lain yang sudah dipersiapkan. Bu, selain masker, apa lagi yang dibagikan untuk Anang Daus? Bagi selebaran ya, ada beberapa yang untuk apa namanya, anti corona, apa namanya, pencegahan corona.